Ҫынна астунӑ чухне вӑл чӗрӗ, мирлӗ вӑхӑтра ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ май пуҫ хунӑ салтаксен ячӗсене малашне астӑвӑм кӗнеки упрӗ. Паян наци библиотекинче ун хаклавӗ иртрӗ. Александр Осипов Афганистан вӑрҫине хутшӑннӑ. Унӑн ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ пулнӑ. Ывӑлӗ вара Ҫурҫӗр Кавказри хирӗҫтӑрӑва лӑплантаракансен йышне кӗнӗ. Мӑнуксем вӑрҫӑ мӗнне ан курччӑр, тет саппасри полковник. Ун пек пултӑр тесен вара иртнине, салтаксен паттӑрлӑхне, пуҫ хунисен ячӗсене асра тытмалла. Ҫак тӗллевпе астӑвӑм кӗнекине кӑларма шутланӑ та. Ҫар комиссариачӗн, кинодокументаци архивӗн тата наци библиотекин пӗрлехи проекчӗ ку. Анчах материалсем пуҫтарма республикӑра пурӑнакансем те хутшӑннӑ. Вӗсем хӑйсен паллаканӗсен, тӑванӗсен биографийӗсемпе сӑнӳкерчӗкӗсене килсе панӑ. Кӗнекене виҫӗ ҫулта пуҫтарса ҫитернӗ. Кунта Раҫҫейри тата ун тулашӗнчи вӑрҫӑсемпе хирӗҫтӑрусене хутшӑнса тата унта аманса вилнисен ячӗсене кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне мирлӗ вӑхӑтра ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне пуҫне хунӑ салтаксемпе офицерсен ячӗсене пуҫласа пичет кӑларӑмӗнче ҫырса хӑварнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен таврӑнайманнисене вара маларах «Астӑвӑм, память» ятлӑ кӗнекене кӗртнӗ пулнӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула унта кӗртмен ветерансен ячӗсене ҫӗнӗ кӗнекене уйрӑм списокпа ҫырнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов.